hpe manu shadan let hkam madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na lamang hta, internet lam yan hku nna, sara Lagai Zau Nan tang madun da ai, prat masa hte anhte a maka ngu ai ginlam hpe madat hkaja yu ga. Nu wa ni, Wunpawng sha ni a ji woi ji wa ni gaw, ban prat law law wa, bumring bumsa e nga pra asak hkrung lai wa masai. Aten ladaw e lam woi ai hte, shamu shamawt asak hkrung lai wa ma ai. Makau grup yin na, du hkra ladaw, hpun kawa ni galai shai wa ai hte, hkra u ngoi shaga ai nsen ni hpe madat nhtawm, asak hkrung shamu shamawt lai wa ma ai. Dai majaw, Wunpawng sha ni gaw aten ladaw a nsen chye madat ai amyu, aten ladaw hta hkan nna, galai shai asak hkrung chye ai, hkriwang hkinhtawng lu ai amyu rai nga ga ai. Rai yang, dai ni na aten hta aten ladaw gaw kaning nga ngoi gara nga ai kun? Aten ladaw a ngoi gara ai nsen hpe kaning nga na lu nga ai kun? Makau grup yin hkan du hkra ladaw hka shi hka wam, hpun kawa ni kaning rai galai shai nga ma ai kun? Galai shai nga ai makau grup yin gaw Wunpawng sha ni hpe hpa baw tsun nga ai kun, maram yu ga. Mungkan labau hpe nhtang yu dat yang, galai shai rawt jat galu kaba let, nem ai kaw na tsaw ai de lung wa ai masa hku galai shai hkat wa ai hpe mu lu ai. Nlung prat hpe lai kau da nna, sut masa, arang madu prat, jak prat kaw nna, ya dai ni, shiga prat, computer prat, information prat, the age of technology ngu ai madang de du wa nga sai hku re. Shiga prat, computer prat a maka, sat lawat ni gaw shawng de na prat maka ni hta laklai shai mat ai. Tatut salu salat hkrat nhtu dingwa hpai nna shakut shaja n ra sai. Bawnu machye machyang hte zai ladat ni hpe jai lang, sut bunghku shachyaw ai hta shingjawng hkat wa nga sai. Shawng de mungkan gaw mungdan lamu ga jarit masa gaiwang kata madin shakum kum let nga lai wa sai. Ya ndai shiga prat hta dai zawn re ai madin shakum ni daw run mat nna, mungkan ting gaw htinglup htingshang rai, amu bungli jawm galaw sha wa nga sai. Nye a mungdan lam she re, kaga ni hte hpa n seng ai nga nna, kam ai hku n mai galaw, mungkan ting a amu she tai wa nga ai, dai ni na mungkan a masa hkaleng hpe, mungdan lamu ga jarit hte pat shingdang n lu sai hku re. Jasat masa a gaiwang shakum hte n mai ninghkap maga mat sai. Dai majaw, Thomas Friedman ngu ai hpaji ninghkring wa tsun ai hta, The World is Flat ngu ai mungkan gaw pa pa rai mat sai ngu ai laika buk hpe ka shapraw dat nu ai. Mungkan hpe pa pa rai mat shangun ai lawng lam ni hta na, technology gaw madung hku rai nga ai. Mungkan gaw shawng de na zawn madin kumba ni n nga, jarit lamu ga hte pat shingdang n lu hkra, brang lang rai mat wa ai shaloi, amyu kaji ni hte amyu kaba ni a lapran, lu su sahti ni hte matsan mayan masha ni a lapran na, mala la shai ai lam hpe grau grau ningsam kaba shangun nga ai. N-gun ja ai wa ka-ang e htit, kaji kadun re ai ni, shingnawm de sit re ai masa gaw, dai ni na brang lang mungkan masa ladaw a dan leng ai masa, sat lawat langai re. Shawng de gaw, kadai grau kaba ba ngu ai hku shadawn shingjawng hkat tim, dai ni gaw, kadai grau lawan ai ngu ai hte mahtang she, shingjawng prat hpe shadawn ya nga ai. Mungkan brang lang rai mat ai majaw, masha law law a matu akyu law law wa pru nga ai zawn, maga mi de kaji kadun n tai n mai re ai ni, amyu kaba ai ni a lapran e matep asak hkrung lawm ai indigenous people ni a matu, magwi hkang hkan nna, dinghkyik la magyi je ai hpa she rai nga lu ai. Rai tim, brang lang mungkan masa hpe gaw, ninghkap shakut tim byin lu ai baw n rai nga ai. Ninghkap nna, chyinghka la shakut tim, mungkan a lam ningmaw kaw na, lam makau de hti ngam nga na lam sha rai nga ai. Shing rai yang, Wunpawng sha ni a matu gaw gara hku rai ta? Nambat langai, ji wa ni hkai ai n-gup maumwi hta, dingmang shawng majoi, dai kaw na majoi shingra bum, majoi shingra bum kaw na mali hku majoi, dai kaw na chyai hku majoi, dai hpang hkrang hku majoi, dai kaw na ningran hkang majoi du nhtawm, ningran hkang majoi kaw na she kadai mung kadai, tinang nang manu dum ai, ninghtawn ningnat ni tam let bra yu wa ai hku hkai shajang ma ai. Dingman shawng majoi garai n du ai ten e gaw, mahtum mahta, nat jau hpa lamu hpan sagya ni hte rau nga nga ai. Majoi sha-u e ngai ten hta mung, mahtum mahta nat jau hpa ni e, sumsing lamu de makoi da nna, majoi sha-u hkyet mat ai hpang e she shinggyim masha ni hpe ji nat ni e sumsing lamu kaw na shayu dat ai lam hkai nga ai. Dai hta, dinghta ga de ginru shachying, ginru hkrat ginsa yat na matu, ji nat ni gaw shinglung lakang shanat, ji nat madin dat kau ma ai. Dai shani kaw nna shinggyim masha hte ji nat ni gaw, shawng de na zawn rau lu rau sha, num jaw num ya, n rai lu masai lam hkai nga ma ai. Jinghpaw Wunpawng Wunpawng sha ni gaw, majoi sha-u na, madum chying tawt kaw rawng na lawt mat ai, ja ni hte ja nga yan awa matu mara n re ai sha, daru chyani, magam chyinghti hpung ni a aru arat mahtang rai nga ga ai. Ja ni yan ja nga gaw, daru gumrawng, magam gumhtawng ngu ai, masha hpung a matu mara rai nna, shan kaw na prat wa ai ni gaw, shinggyim masha n rai, sawn nat, jahtung nat hte ndang nat ni she rai ma ai. Wunpawng labau buk langai mi hta, Wunpawng sha ni gaw, AD 100 majoi shingra bum, AD 200 mali hku majoi, AD 300 chyai hku majoi hte, AD 400 ningran hkang majoi ni de du hkrat wa sai ngu ka da ai. Ndai hkrang hku hte ningran ga lapran e, brang ru lungpu ngu ai lungpu kaba langai mi nga ai. Dai lungpu kaw ginru ginsa yu ai, anhte a kaji kawa ni shang shanu nga lai wa sai lam mung tsun hkai nga ma ai. Mungkan labau hta lungpu kata e rawng ai gaw, nlung prat aten hta she rai sai. Dai aten hpe tup hkrak n chye lu tim, labau sara ni sawk tak ka madun da ai gaw, lai wa sai shaning, 1200 BC aten she lungpu hkan shingbyi mu ai mi hta hkrup ai mi magra rai nga pra ai ten rai nga ai. Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, lahta na zawn, tinang a ru di ru hpang hpe hkrak gawn mazing, hkai madi dan lu ai hku nga pra shajang ai amyu langai mi rai nga ai. Teng ai n teng ai, mai byin ai n mai byin ai ngu na hta, tsun hkai hpa lu ai gaw, manu dan dik htum rai nga mali ai. Nang gaw kanang na, kadai wa rai n ta, ngu yang, hpa tsun na n lu, mau mau hkye hkye rai jang, dai wa gaw, dai shaloi jang mat mat ai, labau hta tam n mu ai wa tai mat na rai nga ai. Nambat lahkawng ngu na, ngang grin wa sai ngu na hta, Wunpawng Jinghpaw sha ni amyu tai wa ai lam hta n tsun shalawm n mai lam langai mi gaw, sana ga na, Hkristan hkalup sasana du shang wa ai lam rai nga ai. AD 1890 ning hkan e pyi, labu nbu, palawng n hpun ai, woi hte bung ai ni naw rai nga ga ai hpe, sara kaba Hawn San yan la, mali hka nu makau hku lung wa yang, wa mu kajawng mat ma ai, nga na labau hta tsun da nga ai. Rai tim, hkalup sasana hte kaga Hkristan sasana ni a majaw, three major turning points ngu ai, galai shai ai lam kaba masum byin wa sai. Nambat langai hta, Karai hpe nawku ai amyu tai wa sai. Nambat lahkawng hta, 1895 ning hta, Jinghpaw laika lu ai amyu tai wa sai. Nambat masum, Chyum laika lu ai lam rai nga ai. Chyum laika hta Karai Kasang a lam sha ka da ai n re, mung masa, sut masa, hpyen masa, shinggyim lailen masa hte hpaji shaprat masa lam ni yawng hkum hkum tsup tsup lawm nga ai. Hti ai masha ni chye hti mu la na sha ahkyak nga ai. Nambat masum ngu na, manghkang langai ngu ai hta, Hkristan makam masham hpe hkap la ai ten hta, moi na anhte a masat kumla hte ru di maka rai nga ai htunghking ningli hpe tset kawp kabai kau na shakut sai. Hpa majaw nga yang, sana mung na sasana ni a ladat hta galai bang ai ladat lawm nga malu ai. Rai tim, amyu langai mi a htunghking maka kumla ni hpe loi loi hte kabai kau na n mai byin ai lam sakse pru wa sai. Htunghking hte makam masham a lapran e htawk hkat ai lam byin wa sai. Ndai lahta e tang madun ai lam ni gaw, Wunpawng Jinghpaw sha ni a ru di maka hte rau, dai ni na madang de kaning rai du wa ai hpe kadun ai hku nna tang madun da ai hpe, nu wa ni hpang de gam garan ya nngai law.